Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, wan nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para habaib, sadhâjâ para ulama, para masyayikh, para ghuru, utamaèpon ajunan sè molja As-Sayyidil Habib Ahmad ibn Alwi Al-Qadri, jhughân ajunan sè molja Kiai Al-Haj Abrari Abdul Majid, jhughân ajunan sè molja Kiai Al-Haj Hakim, jhughân ajunan sè molja Kiai Al-Haj Saleh, jhughân sadhâjâ para masyayikh-masyayikh sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon tong-parsèttong, tatapèna ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para asatidz, para seppo, para tokoh dan pemuka masyarakat, utamaèpon seppo dhisa setempat, sadhâjâ panitia pelaksana acara haul è sèyang arè mangkèn è tempat ka'dinto, sadhâjâ para rabu, para hadirin, jhughân para hadirat, utamaèpon sadhâjâ dzurriyyah Bhuju' Abdus Samad, sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ngawalin pamator è papangghiyân è sèyang arè mangkèn è tempat ka'dinto, tantona bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' loppa kaangghuy mator pojhi, mator sokkor, jhughân mator pangalem dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala attas sadhâjâ nè'mat, utamaèpon nè'mat sè èparèngaghi è sa'at mangkèn, sè ka'dimma kalabân tambâ'ân hidayat, petunjuk, taufik, partolongan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaparèngan sempat along-polong aghi-lèngghi apapangghiyân è ka'dinto tempat, untuk bersama-sama adu'a jhughân adzikir dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam rangka kaangghuy mot-ngèmodhin kaluwarga, bhâlâ, ghuru, bângaseppo bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus Bhuju' Abdus Samad. Na, mèla dâri ka'dinto pangarep tantona dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr lèbât long-polong ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kèngèng ghânjhârân sè agung dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ lèbât papangghiyân ka'dinto bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kèngèng barokah, tambâ'ân kasaèan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ sadhâjâ parso'onan bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ hajat-hajat bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, saè ka'dinto sè berhubungan kalabân dhunnya, langkong-langkong sè berhubungan kalabân alam akhèrat, moghâ-moghâ sadhâjâna ètekka'aghi kalabân samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sapanèka jhughân tantona pangarep para rabu sè padâ molja. Malar mandhâr, lèbât barokana papangghiyân è sèyang arè mangkèn è tempat ka'dinto sadhâjâ almarhumin sè èmodhin sareng bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, Langkong-langkong Bhuju' Abdus Somad, kalowarga, bhâlâ, bângaseppo, ghuru bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, kaparèngan barokah lèbât papangghiyân ka'dinto saèngghâ sadhâjâ almarhumin kaparèngan tambâ'ân molja è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètarèma sadhâjâ amal bhâghussâ, èsapora sadhâjâ dhusana, ro'om tèra' jembhâr kobhurrâ, kèngèng syafa'at Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ salamet neng alam kobhur, neng alam barzah, jhughân salamet pagghi' neng alam akhèrat, maso' sowarghâ asareng orèng-orèng sè bhâghus, langkong-langkong asareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ampon ngaghâli, ngaonèngè ponapa di antara maksod bân tojjhuwân è dhâlem bâdâna dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ èajhârin sareng para ulama-ulama bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, sareng bângaseppo-bângaseppo bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, mot-ngèmodhi orèng-orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah. Ponapa ka'dinto kalowarga, bhâlâ, bângaseppo otabâ ghuru dhân kaulâ bân para panjhennengngan, bahwasanya mot-ngèmodhi orèng-orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto ngaghungè pan-saponapan maksod bân tojjhuwân sè molja. Sè kalèma, dâri sabâgiyân ampon maksod bân tojjhuwânèpon ampon èsampayaghi sareng beliau ghellâ', Kiai Haji Hakim, bahwasanya di antara maksod bân tojjhuwân èngghi ka'dinto kaangghuy ngèrèm kabhunga'an dâ' ka orèng-orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât ngèrèmè ghânjhârân amal bhâghus, lèbât ngèrèmè ghânjhârân barokah du'a, saèngghâ lèbât kèrèman-kèrèman dâri dhân kaulâ bân para panjhennengngan, orèng-orèng sè ghi' odi' neng alam dhunnya, rajâ arebbhân orèng-orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto ètambâi kabhunga'anèpon malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Karna para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa orèng-orèng sè berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, orèng-orèng sè sèdhâ ka'dinto sèyang arè, sèyang malem, sèyang arè bân malem, salalu tos-nantosan kèrèman barokah du'a dâri orèng-orèng sè ghi' odi'. Maka ketika mangkèn bâdâ orèng sè ghi' odi', Pa', ngèrèm ghânjhârân amal bhâghus, ponapa ka'dinto lèbât pamaosan-pamaosan ayat-ayat Al-Qur'an, pamaosan dzikir, otabâ ngèrèm barokah ghânjhârân sadhâka, samponna èpadâpa' ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Kèrèman ghânjhârân amal bhâghus, kèrèman barokah du'a, samponna èpadâpa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto, lebbi bhunga ètèmbhâng èparèngè dhunnya bân saèssèna, Pa'. Bayangkan, para rabu sè padâ molja, lebbi bhunga ètèmbhâng èparèngè dhunnya bân saèssèna. Nah, mèla dâri ka'dinto ngèrèng torè dhân kaulâ bân para panjhennengngan. Manabi ampon ngaghâli, ampon ngaonèngè bahwasanya orèng-orèng sè tadâ' omor salalu tos-nantosan kèrèman barokah du'a, ghânjhârân amal bhâghus, bân samponna èkèrèmè ka'dinto bhungana luar biasa, maka ngèrèng torè dhân kaulâ bân para panjhennengngan pasegghut ngèrèm ghânjhârân amal bhâghus dâ' ka orèng-orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunan Allah. Ponapa polè, ponapa ka'dinto tatangghâ kaulâ bân panjhennengngan, bhâlâ dhân kaulâ bân para panjhennengngan, kalowarga dhân kaulâ bân para panjhennengngan, langkong-langkong ghuru-ghuru dhân kaulâ bân para panjhennengngan, utamaèpon para bângaseppo, orèng seppo duwâ' dhân kaulâ bân para panjhennengngan. Arebbhân ponapa, para rabu sè padâ molja, sopajâ sadhâjâ almarhumin sè èkèngè'è, sè èkèrèmè bi' dhân kaulâ bân para panjhennengngan, kèngèng tambâ'ân kabhunga'an è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ponapa mangkèn sè èkaollè bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, Ketika dhân kaulâ bân para panjhennengngan, para bapa', para ibu, lebur adu'aaghi orèng-orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, maka para bapa', para ibu, dhân kaulâ bân para panjhennengngan manabi ampon lebur ngèrèm ghânjhârân amal bhâghus, lebur adu'aaghi tarètan kaulâ bân panjhennengngan, khusus sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, maka insyaallah dhân kaulâ bân para panjhennengngan bhâkal dhâddhiyâ orèng-orèng sè selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng adu'aaghi orèng ka'dinto, Pa', termasuk sala sèttong bentuk cara dhân kaulâ bân panjhennengngan nolong tarètan dhân kaulâ bân para panjhennengngan. Orèng lebur nolong orèng nèka luar biasa, Pa'. Lebur nolong orèng ka'dinto ghânjhârannèpon luar biasa. Ca'èpon ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Innallaha fi aunil abdi, madamal abdu fi auni akhi." Saongghuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto lebur nolong kabulâna, salama kabulâna ka'dinto lebur nolong tarètanna, Pa'. Kaulâ bân panjhennengngan mon terro dhâddhiyâ orèng sè selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhân kaulâ bân panjhennengngan palebur nolong orèng, Pa'. Bahkan para muslim sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ketika kaulâ bân para panjhennengngan lebur alako saè dâ' ka orèng, lebur adu'aaghi orèng, orèng sè ghi' odi' èdu'aaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan kalabân du'a kasaèan, orèng sè ampon berangkat èdu'aaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan kalabân du'a-du'a saè, maka fa insyaallah dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhiyâ orèng-orèng sè salalu èkaènga'è kalabân bi' orèng laèn, lebur èdu'aaghi orèng, dhân kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' dumalem saamponna berangkat ngadhep dâ' ka ajunan Allah, insyaallah dhân kaulâ bân panjhennengngan sareng orèng-orèng sè ghi' odi' bhâkal èkaènga'è, para rabu sè padâ. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kama tadinu tudan, kama tadinu tudan." Akadhi apa sè kakè rèya alako ka orèng laèn, kakè rèya bhâkal diperlakukan bi' orèng laèn. Artèna dâ' remma, para rabu sè padâ molja, manabi kaulâ bân panjhennengngan lebur alako bhâghus dâ' ka orèng laèn, maka orèng laèn bhâkal lebur alako bhâghus dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan. Dhân kaulâ bân panjhennengngan lebur adu'aaghi orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunan Allah. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' dumalem saamponna berangkat ngadhep dâ' ka ajunan Allah, maka fa insyaallahu ta'ala bhâkal bâdâ orèng-orèng sè salalu enga' dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan lèbât adu'aaghi, lebbi-lebbi keluarga, na' poto dhân kaulâ bân para panjhennengngan. Tatapè manabi mangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan, wa, ampon la ta' bhâghus ka orèng, pas ngarep bhâghus, èngghi kènto. Dâ' remma sè ollè bhâghusna orèng? Mon abâ' dhibi' ta' bhâghus ka orèng. Abâ' dâ' remma sè èkaènga'ana sareng na' poto? Manabi kaulâ bân panjhennengngan ternyata orèng-orèng sè èkolpaè dâ' ka bângaseppo, wa. Mèla dhi' kèto sènga' torè. Pasegghut kaulâ bân panjhennengngan ngènga'è orèng-orèng sè ampon berangkat nèka, Pa'. Khusussa para bângaseppo-bângaseppo dhân kaulâ bân para panjhennengngan. Ponapa mangkèn di antarana arebbhân ca'èpon sè ghellâ'? Sopajâ kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè salalu mendapatkan pertolongan dari Allah karna lebur nolong orèng, bân insyaallah kaulâ bân panjhennengngan insyaallah ghu'-lagghu'na bilâ ampon sèdhâ bhâkal èkaènga'è sareng na' poto-na' poto dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nolong orèng nèka para rabu sè padâ molja. Istimewaan, utaman lebur nolong orèng nèka, Bu. Manabi sè ètolong bi' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto teppa' ka orèng molja è ajunan Allah, Pa'. Dhân kaulâ bân panjhennengngan nolong orèng teppa' ka orèng molja. Orèng molja è ajunan Allah. Pasèra mangkèn orèng sè molja è ajunan Allah? Èngghi tadâ' onèng. Panèka mangkèn sè hadir mangkèn kèto ghellâ' non sapora. Sanaos sè bâdâ è attas panggung panèka sapora, sapora. Belum tentu lebbi bhâghus sareng panjhennengngan sè bâdâ è bâbâ nèka. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan palebur nolong orèng. Pasèra pon tolè torong, salama partolongan ka'dinto ta' bertentangan kalabân aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arebbhân ponapa para rabu sè padâ molja? Ghânjhârân ampon pastè, Pa'. Tapè ketika orèng sè ètolong teppa' ka orèng pardu ka Ghustè Allah, ghu'-lagghu' è akhèrat bisa èarep partolonganna bi' kaulâ bân panjhennengngan. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana yaumul qiyamah, jama'allahu ahlal jannati sufufa, wa ahlan nari sufufa." Ketika paghi' è arè kiamat, Pa', Allah Subhanahu wa Ta'ala makompol orèng-orèng sè ahli sowarghâ èpabâris, Pa'. Ahli naraka, orèng-orèng sè ka naraka abâris. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Famarra rajulun min sufufi ahlin nar ila sufufi ahlil jannah." Kemudian bâdâ orèng, Pa', kalowar dâri bârisna orèng naraka, entar dâ' ka bârisna orèng sowarghâ. Bâdâ orèng kalowar dâri bârisna orèng naraka, entar dâ' ka bârisna orèng ahli sowarghâ. Akhèrra orèng ka'dinto narèk, sala sèttong dâri orèng sè ahli sowarghâ ètarèk. Èpakowa bi' orèng sè ahli naraka nèka sè kalowar dâri bârisna dâri naraka, "Ya fulan, ama tadzkur yauma shana'tu ilaika ma'rufan fid dunya?" Eh, fulan, ponapa panjhennengngan ka'dinto ta' enga' ketika dân kaulâ ka'dinto berbuat baik dâ' ka panjhennengngan bâkto bâdâ neng alam dhunnya? Dân kaulâ pernah nolong panjhennengngan. Panjhennengngan pernah amampa mèyos, posang, ètoju'aghi bi' dân kaulâ. Panjhennengngan pernah ngosonga sesuatu panjhennengngan ta' bâbâ, ètolong bi' dân kaulâ. Panjhennengngan pernah arjhâng, bi' dân kaulâ èparèngè aèng, enga' èngghi fulan. Dân kaulâ pernah berbuat baik dâ' ka panjhennengngan bâkto è alam dhunnya. Akhèrra orèng ka'dinto èpaènga' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng sowarghâ nèka, Pa'. Kemudian orèng naraka nèka ètonton bi' orèng sowarghâ nèka èbhâkta ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampon èpangadhep dâ' ka Ghustè Allah. Orèng sowarghâ nèka mator dâ' ka Ghustè Allah, "Ya Rabb, inna hadza ishtana'a ilayya ma'rufan fid dunya." Pangèran, orèng ka'dinto, ya Allah, pernah berbuat baik dâ' ka abdhina ketika bâdâ neng alam dhunnya. Mong, dân kaulâ pernah arjhâng, Pangèran, èparèngè aèng sareng orèng ka'dinto. Dân kaulâ mungkin pernah posang, Pangèran. Ètonju'aghi sareng ka'dinto, ya Allah. Èpakowa bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakowa bi' Ghustè Allah dâ' ka orèng sowarghâ nèka, "Ya fulan, khudz biyadihi wa adkhilhul jannah." Eh, fulan, tonton orèng jârèya, tanangnga tonton ka sowarghâ. Anèka para rabu sè padâ molja, otamana nolong orèng. Manabi mangkèn ternyata orèng sè ètolong ka'dinto teppa' ka orèng molja è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa rabusan bhâdhân kaulâ amolja'aghi? Dhâddhi abâli polè mangkèn ngèrèng torè. Dân kaulâ bân para panjhennengngan palebur ngèrèmè ghânjhârân amal bhâghus dâ' ka orèng-orèng sè ampon tadâ' omor kalabân arebbhân ponapa? Sopajâ para orèng-orèng sè tadâ' omor ka'dinto kèngèng tambâ'ân kabhunga'an è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân arebbhân dân kaulâ bân para panjhennengngan, moghâ-moghâ dân kaulâ bân para panjhennengngan èdhâddhiyâghina orèng-orèng sè selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena lebur nolong orèng, sanaos coma kalabân sakadâr adu'aaghi, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Maka dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, moghâ-moghâ sadhâjâ almarhumin sè èmodhi è sèyang arè mangkèn kèto, Pa'. Moghâ-moghâ sadhâjâ almarhumin ka'dinto bhunga sadhâjâ. Amin, Allahumma. Karna sè èkèrèmmaghi kèto mangkèn, ponapa cè' bânnya'na, bâdâ sadhâka'an, bâdâ ghânjhârânna silaturrahim, bâdâ ghânjhârânna pamaosan-pamaosan ayat-ayat Al-Qur'an, pamaosan dzikir, shalawat bân salam atas ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna hal ka'dinto para rabu sè padâ molja, manabi ampon èpadâpa' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè sampè' bânnya', Bu? Ponapa polè sampè' bânnya'? Bân sadhâka'an, bân silaturrahim, pamaosan ayat Al-Qur'an, shalawat sèttong saos, Pa'. Sèttong shalawat, manabi ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè tadâ' omor, Pa'. Kèto manfaatta luar biasa. Bâdâ sèttong carèta para rabu sè padâ molja. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong orèng binè', bâdâ bu'-embu', bâdâ ibu-ibu, entar dâ' ka sèttong ulama sè asmana Syekh Hasan Basri. Entar dâ' ka Syekh Hasan Basri, Embu' nèka mator dâ' ka kèyaè, "Kèyaè, dân ghulâ ka'dinto ngaghungè pottrè, Kèyaè. Pottrè dân ghulâ ka'dinto mungkin kalakowanna ta' patè saè, Pa'. Dân ghulâ terro onènga kabhârra mangkèn kabâdâ'ânna neng alam barzakh, Kèyaè. Dâ' remma carana ca'èpon ibu' nèka?" Akhèr bi' Kèyaè Hasan Basri ka'dinto ibu' nèka èparèngè mal-amalan, Pa'. Èngghi sakènto, Bu', panjhennengngan kènto dhâggi' malem asholat, panèka soratna, amallaghi, insyaallah dhâggi' paddhâng kabhârra pottrèna panjhennengngan sè ampon sèdhâ. Akhèrra bi' embu' nèka èamallaghi, Bu'. Petunjuk dâri Kèyaè Hasan Basri. Kèyaè Hasan Basri kènto neng zamanna tabi'in. Samponna èamallaghi para rabu sè padâ molja, ternyata ibu' nèka amèmpè ongghu, Bu'. Amèmpè nèngalè pottrèna, ternyata bâdâ è dâlem sèksaan. Pottrèna nèka èkalambhina aspal, aspal naraka. Pottrèna nèka èkalènthong, pottrèna nèka ètokol bi' malaèkat. Samponna kalagghun ibu' nèka abâli polè entar dâ' Kèyaè Hasan Basri, "Adhu, Kèyaè, pottrè dân ghulâ ta' salamet, Kèyaè. Dân ghulâ malem amèmpè. Pottrè dân ghulâ ka'dinto èkalambhina aspal, èkalènthong, ètokol bi' malaèkat, Kèyaè." Akhèrra èpakowa bi' Kèyaè Hasan Basri, "Eh, Bu', tasaddaqi anha. Torè panjhennengngan la sadhâka, sadhâkaaghi jhebbhingnga panèka, sadhâkaè. Ma' pola bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èangka' sèksaan ka'dinto." Samponna ka'dinto para rabu sè padâ molja, kadhâggi'na Kèyaè Hasan Basri nèka dhu ta' rèng amèmpè, Pa'. Kèyaè Hasan Basri ka'dinto amèmpè, alomampa entar dâ' ka kebbhunan sowarghâ, pas nèngalè bâdâ sèttong orèng binè' paraban, raddhin, Pa'. Rèng binè' raddhin. Ca'èpon na'-kana' mangkèn glowing. Èngghi napa èngghi? Apa glowing rè kana'? Ghulâ kèng la noro'aghi glowing nèng, ala, ala, apa glowing? Jhâ' pakaro ghun kèng ngoca' glowing, glowing. Orèng binè' raddhin, mapan, pakè'anna nga' pakè'anna mantan. Èpasèngè mahkota, enga' mahkotana rato ka'dissa'. Koca'na rato, ta' bâdâ rato binè' sè hiasan. Ètèngalè bi' Kèyaè Hasan Basri. Sampon ètèngalè orèng binè' nèka, paraban nèka nyapa dâ' Kèyaè, "Ya Syekh, ata'rifuni?" "Eh, Kèyaè, panjhennengngan onèng èngghi dâ' ka abdhina?" "La, enjâ'. Sapa kakè? Man anti? Sapa kakè?" "Ana ibnatu fulana, Kèyaè, dân ghulâ ka'dinto jhebbhingnga orèng binè' sè acabis dâ' ka panjhennengngan, sè mondhut mal-amalan." Ètanya'aghi bi' Kèyaè Hasan Basri, "Adhu, enca'na ommen kakè, enca'na kakè rè rèya, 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 rèya." "Èngghi, Kèyaè. Lerres ponapa sè ètèngalè sareng ummi abdhina, sareng ibu abdhina?" Bahwa dân ghulâ ka'dinto bâdâ è dâlem sèksaan, dân ghulâ bâdâ è sèksaan. Persis kadhi ponapa sè ècarèta'aghi sareng ummi dân ghulâ. Bahkan dân ghulâ ka'dinto, Kèyaè, sabânnya' 70.000 orèng bâdâ è dâlem sèksaan. Tapè ponapa sè terjadi, Kèyaè? Ternyata bâdâ orèng lèbât neng pakobhurân nèka. Bâdâ orèng-orèng bhâghus lèbât neng pakobhurân, maos shalawat sèttong, Pa'. Ghânjhârânna èatorraghi dâ' ka ahli kobhur kènto, maka subhanallah, kalabân barokana sèttong shalawat sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabânnya' 70.000 orèng èangka' sèksaan bi' Ghustè Allah, tamaso' dân ghulâ, Kèyaè. Shalawat sèttong, Pa'. Èngghi ponapa polè mangkèn shalawatta bânnya', dhikèran bânnya', pamaosan ayat Al-Qur'an sè bânnya', maka dâri ka'dinto malar mandhâr kalabân barokana papangghiyân ka'dinto sadhâjâ almarhumin kaparèngan tambâ'ân molja è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Nèka shalawat sèttong, para rabu sè padâ molja. Kadhung ètarèma bi' Ghustè Allah. Kadhung ètarèma bi' Ghustè Allah. Maka kalambhâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabânnya' 70.000 orèng èangka' sèksaan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla ngèrèng, torè. Pasegghut ghulâ bân panjhennengngan ngèrèmè ghânjhârân amal bhâghus. Saompama panjhennengngan hudhâ rèng madhân ghulâ sè ngèrèm, madhân ghulâ ta' onèng du'ana tahlil, jâ' pon orèng. Ta' onèng du'ana. Makè ta' lengkap kadhi du'ana tahlil sè èmaos Kèyaè Sami, Pa'. Panjhennengngan ponapa sè onèng la maos? Onèng Fatihah, maos Fatihah. Onèng Qul Hu, onèng dhikèran panèka, dhikèran panèka. Ghâlânon ampon la sarabudhân dhikèrna. Lastarè panjhennengngan maos, mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ghânjhârânna sè èmaos abdhina, bi' abdhina èatorraghi dâ' ka fulan, fulan sè dhâddhâ' sè bâru, fulan, fulan, fulan." Sebbhut makè 1000 orèng, Pa', kor la mampu. Maka kalambhân dhâri Ghustè Allah, kaulâ bân panjhennengngan selaku orèng sè maos dhikèran, kèngèng ghânjhârân samporna kalabân barokah du'a sè èmaos bi' kaulâ bân panjhennengngan, pamator dâ' ka Ghustè Allah, kalambhân dhâri Ghustè Allah, orèng-orèng sè èkèrèmè ka'dhissa' jhughân kèngèng ghânjhârân samporna dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè mèlo ghân sakonè'an, kok. Ojhâ' Fatihah sèttong èkèrèmmaghi ka 100 orèng, dhu mèlo bârâmpa'an kana'. Bânnè saka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan maos Fatihah, saompama, Pa'. Saompama panèka. Ghânjhârânna Fatihah ka'dinto 100, èpakèrèm ka 1000 orèng. Per sèttong orèng kèto kèngèng satosan samporna. Tanpa ngorangè ghânjhârân sè èkaollè bi' kaulâ bân panjhennengngan selaku orèng sè maos Fatihah. Ma' bisa ka'dinto kalambhâ'ân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para rabu sè padâ molja, kènto sè partama, di antarana maksod tojjhuwân ngèngèn orèng-orèng sè berangkat ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', dân kaulâ bân panjhennengngan ampon serrèng mèreng, Pa', bahwa di antara maksod tojjhuwân ngèngèn orèng-orèng sè tadâ' omor, bahkan kèto ta' kala penting. Ponapa? Kaangghuy ngèngèn polè dâ' ka abâ', Pa', bahwa kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ngalamana dâ' ka ponapa sè èalamè sareng para almarhumin sè anyama sèdhâ nèka, Pa'. Èngghi napa èngghi? Abâ' nèka kaloppaè malolo, Pa'. Ponapa polè bâdâ neng po'-compo' ghâr-langghâr kaulâ bân panjhennengngan. Dhâng-kadhâng bâ'-abâ' nèka lèbât è nga'-tengnga'anna kobhurân, Pa'. Abâ' panèka kaloppaè jhâ' sèdhâ'â jhughân, èngghi napa èngghi? Padahal kobhurân sè èlèbâdhi Dhâri taon adâ' ka taon mangkèn bânnya' ampon tambâ'ân, èkatèla'a ka ghun-pagghun. Lèbât è nga'-tengnga'anna kobhurân, abâ' kaloppaè, Pa'. Nah, mèla dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja. Ponapa mangkèn parlona kaulâ bân panjhennengngan ngèngèn bahwa abâ' ka'dinto bhâkal sèdhâ? Sebagaimana ka'dinto merupakan pessenan dhâri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon kèyaè ghellâ' sè maos bâdâ hadis, "Udzkuru hadimal ladzat." Ayo kakè pasegghut enga' dâ' ka sè meggâ'ân man-nyaman. Ponapa sè meggâ'ân man-nyaman kènto? Al-maut, patè èpakon kènga'è. Aponapa patè ma' pakon kènga'è ka ghulâ bân panjhennengngan, Pa'? Karna para rabu sè bâdâ molja, ketika ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto sèdhâ, Pa'. Akadhi sè ampon èkaonèngè, dhân ghulâ bân panjhennengngan bhâkal maso' dâ' ka alam kobhur otabâ alam barzakh. Ènyamaè alam kobhur, polana biyasana mon orèng ka'dinto sèdhâ èkobhurraghi, maka ènyamaè alam kobhur. Artèna jhâ' sakèng bâdâ orèng mangkèn matè, ta' èkobhurraghi, Pa'. Èobbhâr, dhâddhi abu, abuna ètabur. Pagghun tapangghi sareng alam kobhur. Ponapa sè èmaksod alam kobhur? Alam barzakh. Ghulâ bân panjhennengngan bhâkal maso' dâ' ka alam kobhur. Sè ka'dimma alam kobhur ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Imma raudhatun min riyadil jannah," anojjhun kebbhunan dhâri kebbhunan sowarghâ, "au hufratun min hufarin niran," otabâ jhurâng dhâri jhurâng-jhurâng apoy naraka, Pa'. Kobhurân èkanè' ghulâ bân panjhennengngan wâ'-duwâ' nèka, imma nyaman, pernah, senneng, otabâ ruwet. Bahkan para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, alam kobhur ka'dinto sanget anantowaghi kaodi'ân ghulâ bân panjhennengngan salanjutta, Pa'. Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kobhurân ka'dinto awwalla kennengngan dhâri kennengngan akhèrat. "Faman naja minhu sahibuhu fama ba'dahu aisar." Mon neng alam kobhur ka'dinto salamet, Maka kaodi'ân salanjutnya kèto sajân nyaman, sajân saè, Pa'. Tapè wa man lam yanju minhu, mola ta' salamet è kobhur, kaodi'ân salanjutnya kèto sajân rowet, sajân berrâ', para rabu sè bâdâ. Maka dâri ka'dinto, para bapa', para ibu, ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayo kènga'è patè jârèya orèng, è tang ommat kènga'è. Bahkan Kanjeng Nabi neng sèttong sa'at, pernah Kanjeng Nabi ka'dinto alomampa. Onèng-onèng Kanjeng Nabi nèngalè bâdâ sakalompo' orèng. Kanjeng Nabi menghampiri entar. Ternyata orèng sè akompol kènto parappa'na orèng nyalè kobhurân. Akhèrra Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ neng pèngghirra kobhurân. Kanjeng Nabi ka'dinto molar, Pa'. Kanjeng Nabi molar, Kanjeng Nabi molar. Hatta ballas tsara bidumu'ih, sampè' tana nèka bâcca kalabân aèng socana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra sampon kèto Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya ikhwani, limitsli hadza fa'iddu." Eh, tang ommat, eh, tang tarètan, eh, tang ommat, ayo onto' arèya kakè ayo abâdâ'aghi parsiyapan. Kaulâ bân panjhennengngan èpakon abâdâ'aghi parsiyapan. La mangkèn para rabu sè padâ molja. Ponapa mangkèn parsiyapan kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngadhebbhi patè nèka? Bâdâ empa' hal, Pa'. Empa' hal nèka manabi èjhâlannaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan, maka insyaallah ketika patè dâpa' kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal kèngèng kamoljâ'ân, kasalameddhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Ponapa empa' parkara nèka, Pa'? Sè partama, ngèrèng torè kaulâ bân panjhennengngan palanggeng dhâddhi orèng bhâghus. Palanggeng dhâddhi orèng bhâghus. Arè mangkèn bhâghus, lagghu' bhâghus, dhâggi' bhâghus, lagghu' bhâghus, lagghu' malem jhughân bhâghus. Bhâghus dâ'remma para rabu sè padâ molja? Bhâghus mongghu Ghustè Allah. Èlem ro'-toro' parènta bân ajhâuwi larangan, jhughân bhâghus dâ' kabulâ-kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng bhâghus nèka ta' cokop coma bhâghus ka Pangèran kalabân artè lebur ibadah, Pa'. Tapè ta' bhâghus ka kabulâna Ghustè Allah. Dhâlem bâdâ orèng mangkèn, Pa', lebur maos Al-Qur'an, lebur asholat sonnat, lebur awirid. Bhâghus ta' bhâghus? Tapè ka orèng ta' bhâghus, Pa'. Lebur arasanan orèng, lebur afitna orèng, lebur ngala' artana orèng, lebur dengghi ka orèng. Orèng sè kadhi ka'dinto sanaos lebur awirid, lebur maos Al-Qur'an, lebur apasa sonnat, lebur aibadah, è akhèrat terancam dhâddhi orèng ta' salamet karna terlalu bânnya' sala dâ' ka orèng laèn. Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, paghi' nèka para rabu sè padâ molja, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Eh, sahabat, atadruna manil muflisu minna?" Eh, sahabat, kakè bâ' taowa sapa sè èkoca' orèng bangkrut dâri kita rèya? Ca'èpon Kanjeng Nabi bi' sahabat èjâwâb, "Al-muflisu minna man la dirhama wa la mata'." Èngghi sè èkoca' orèng bangkrut ka'dinto Kanjeng Nabi, orèng sè ta' andi' pa-ponapa, ta' andi' obâng, ta' andi' panèka, ta' andi' panèka, itu orèng bangkrut. La, bânnè jârèya sahabat orèng bangkrut. "Al-muflisu min ummati man ya'ti yaumal qiyamati bishalah." Sè èkoca' orèng bangkrut dâri tang ommat, arèya orèng-orèng sè paghi' dâteng è arè kèyamat kalabân abhâkta ghânjhârânna solat sè bânnya', abhâkta ghânjhârânna dzikir sè bânnya', abhâkta ghânjhârânna pasa sè bânnya', ghânjhârânna rèya sè bânnya', tapè wa ya'ti wa qad syatama hadza. Tapè sayang, orèng jârèya dâteng è arè kèyamat nyambi dhusana apèsowan ka rèya. Wa qadzafa hadza, andi' dhusana nyangka jhubâ' ka arèya, andi' dhusana ngala' artana arèya, kenceng arasanan arèya. Bânnya' kabhâghusânna, Pa'. Coma terlalu bânnya' sala ka orèng laèn. Akhèrra ca'èpon Kanjeng Nabi, "Tsumma akhadha hadza min hasanati wa hadza min hasanati." Akhèrra orèng sè èsalaè ngala' kabhâghusânna, Pa'. Bâdâ orèng sè èrasanè, orèng sè èrasanè ngala' kabhâghusânna orèng sè arasanan, Pa'. Mèlana jhâ' bur-lebur andi' sala ka orèng, Pa'. Ca'èpon bâdâ sèttong ulama, "Engko' rè dâ' padâ arasanan, engko' rè arasanna tang rèng towa duwâ', mè' dâ' ghu'-lagghu'na sè ngala' tang kabhâghusân, tang rèng towa duwâ'." Ampon, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng. Napa rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi? Ngala' kabhâghusânna orèng sè èrasanè. Ca'èpon para ulama, engko' rè dâ' padâ arasanan. Engko' arasanan ta' orèng, tang orèng towa duwâ'. Mèn dâ' tang kabhâghusân ghu'-lagghu'na sè ngala' tang orèng towa duwâ'. Orèng sè èsalaè ngala' kabbhi kabhâghusânna. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa in faniyat hasanatu," manabi mangkèn kabhâghusânna ampon la tadâ', "ukhidha min khatayahum, tsumma turiha alaih." Ternyata kabhâghusânna ampon la tadâ', para rabu sè padâ molja, kabhâghusânna ampon la tadâ' èbâghi ka orèng laèn. Orèng sè èsalaè ghi' bânnya' ghi' antri. Maka kadhi ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Ukhidha min khatayahum." Dhusana orèng-orèng sè èsalaè èkala', Pa'. Ètompo'aghi ka orèng nèka, "faturiha finnar." Akhèrra èbuwâng ka dâlem naraka. Anèka para rabu sè padâ molja. Panèka ojhân, Pa'. Moghâ-moghâ ka'dinto tandhâ katarèma dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi? Dhâddhi ponapa? Bhâghus nèka ta' cokop coma bhâghus ka Ghustè Allah kalabân artè lebur ibadah, tapè ta' bhâghus dâ' kabulâ-kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ca'èpon Imam Ghazali, Pa'. Kaulâ bân panjhennengngan odi' ap-alo'na bersosial along-polong bân bhâlâ tatangghâ nèka, Pa'. Orèng ka orèng nèka ca'èpon Imam Ghazali bâdâ tello', Pa'. Orèng mongghu orèng laèn, ca'èpon Imam Ghazali bâdâ tello' tingkadhân, Pa'. Pangkaddhâ orèng mongghu orèng laèn kèto tello' macem, èmodin nèka. Sè partama, ca'èpon Imam Ghazali, bâdâ orèng nèka mongghu orèng laèn, para rabu sè padâ molja, pangkaddhâ kèto padâ bân malaèkat. Dâ' remma malaèkat salalu aberri' kamanfaadhân ka orèng laèn. Bâdâ orèng laèn kèto bâdâ orèng mongghu orèng laèn, pangkaddhâ kèto enga' kaju bân bâto, Pa'. Dâ' remma enga' kaju bân bâto? Ta' manfaat ka orèng, Pa'. Tapè ta' merrè ka orèng, para rabu sè padâ molja. Memang ta' manfaat, tapè ta' merrè. Sè nomer tello', ca'èpon Imam Ghazali, bâdâ orèng ka'dinto mongghu orèng laèn, pangkaddhâ padâ bân ponapa? Pangkaddhâ padâ bân kalabân olar, para rabu sè padâ molja. Orèng mongghu orèng laèn pangkaddhâ padâ bân kalabân olar. Dâ' remma kalabân olar, manfaat tadâ', dâ-bâdân merrè, oh. Maka ca'èpon Imam Ghazali, para rabu sè padâ molja, sakèran kaulâ bân panjhennengngan bisa torè nèndhâ malaèkat salalu amanfaat ka orèng laèn, ta' merrè orèng. Tapè ketika kaulâ bân panjhennengngan ta' mampu nèro malaèkat salalu aberri' kamanfaadhân, palèng bhunten torè kaulâ bân panjhennengngan èpakon nèro kaju bân bâto. Adâ' remma, memang ta' manfaat ka orèng, tapè lumayan, para rabu sè padâ molja, ta' merrè ka orèng, para rabu sè padâ molja. Jhâ' sampè' ca'èpon Imam Ghazali dhâddhi orèng nomer tello', pangkaddhâ enga' kalabân olar, manfaat tadâ', dâ-bâdân merrè orèng. Moghâ-moghâ sè hadir è mangkèn ka'dinto andi'â pangkat enga' malaèkat, salalu amanfaat dâ' ka orèng laèn. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, sè partama, sango kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngadhebbhi patè dâ' remma, pabhâghus, ana' palanggheng dhâddhi orèng bhâghus mongghu Ghustè Allah, jhughân bhâghus mongghu kabulâ-kabulân Ghustè Allah. Termasuk nèka bu-embu pabhâghus kabulân Ghustè Allah, termasuk dâ' ka sè lakè', Bu. Dhâddhi panjhennengngan nèka mèkkèr kabulân Ghustè Allah jhâ' ka tatangghâ. Sè è compo'na panjhennengngan kèsa, Bu. Nèka bu-embu nèka binè' nèka ghâmpang maso' sowarghâ, Bu. Ta' patè bânnya' carana, Bu. Ca'èpon Kanjeng Nabi, Bu, "Idza shallatil mar'atu khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafidhat farjaha, wa atha'at zaujaha, dakhalat jannata rabbiha min ayyi abwabin sya'at," au kama qal. Mon rèng binè' nèka, Bu, kor la asolat lèma' bâkto. Asolat, asolat, Bu. Solat. Wa shamat syahraha. Apasa bulân Ramadhanna. Apasa ta' apasa? Saè. Wa hafidhat farjaha. Jâgâ kahormatanna. Jhâ' bâgi ka orèng. Èjâgâ ta' èjâgâ? Lah, sè martello' nèka sè kècèng bânnya'an. Wa atha'at zaujaha, toro' sè lakè', hormat sè lakè', molja'aghi sè lakè' salama parèntana sè lakè' kèto ta' bertentangan kalabân atorra Allah. Mon la orèng binè' kadhi ka'dinto, asolat lèma' bâkto, apasa bulân Ramadhan, ajâgâ kahormatanna, patuh dâ' ka sè lakè', dakhalat jannata rabbiha min ayyi abwabin sya'at. Laghun bâng-labângnga sowarghâ sè bâllu' nèka èbukka' kabbhi. Rèng-rèng dhisa Malampah kènto. Dhisa rèng nè'-binè' lèk-kolèk. Ayo, la maso' sè dimma'a bhâi kakè. Kakè ajhâlânnaghi. Kakè apasa, kakè asolat, kakè ajâgâ kahormatan, kakè patuh ka sè lakè'. Ayo, maso' dimma'a bhâi kasokanna. Alhamdulillah. Tapè mangkèn mon ta' bhâghus ka sè lakè', ngaranyam ka sè lakè', Bu, adu. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ayyuma imra'atin tu'dzi zaujaha bilisaniha illa ja'alallahu lisanaha yaumal qiyamati 70 dzira'a, tsumma uqida khalfa unuqiha." Sapa-sapa orèng binè' sè kèncèng nyakè'è sè lakè' lèbât lèsanna. To, kadhâng rèng lakè' nèka mon semmonèn, Ma'. Mon teppa' ka sè cakang rèng binè', sè lakè' semmonèn. Oh, ta' pojhur mon satèya rèya. Loh, mon anu, poko'na senneng mon anu, sakejjhâ' sè lakè' ollè anu, ollè anu. Èngghi, èngghi, èngghi napa èngghi, Pak? Sènga', Bu, nèka bâdâ hadis, Bu, bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, parèngadan jhâ' tèndhâ, jhâ' sampè' èkalako panjhennengngan orèng-orèng binè' dhisa lèk-kolèk otabâ kampong lèk-kolèk, ghi. Ca'èpon Kanjeng Nabi, Bu. "Ya'ti 'alan nasi zamanun yakunu halakur rajuli 'ala yaday zaujatih." Bhâkal dâteng sèttong zaman, Bu. Bhâkal dâteng sèttong masa sè ka'dimma calakana orèng lakè' nèka dhunnya akhèrat. Kobâlâi orèng lakè' dhunnya akhèrat ghârâ-ghârâ sè binè'. Ponapa mereka ma' pas ghârâ-ghârâ sè binè'? Ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nè'-binè' jârèya neng akhèr zaman, "Yu'ayyirunahu bil faqr." Kenceng lè-calèyan sè lakè' kalabân fakir. Wuh, mon kakè rè ta' cakang, mon lakè' anu rè jhâ' cakang, andi' rèya romana rajâ, sè binè' èangghuyin. Èngghi napa èngghi, Pak? Ècalè sè lakè', "Rèng lakè' apa kakè rèya? Ma' bhâkal ghun." Padahal sè lakè' ampon la usaha, kèng la bâgiyân, èngghi napa èngghi, Pak? Ya, tor kadhâng sè lakè' ampon la seppo, ampon la bâjâna bânnya' istirahat, lako mungkin ampon akodhungan ringan, èngghi napa èngghi? Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa yahmilunahu, wa yahmilunahu ala, wa yahmilunahu ma la yutiq." Sè lakè' nèka ètuntut kaangghuy ngalako parkara-parkara sè ta' mampu. Ayo engko' angghuyin, ayo tang roma rè parajâ, ayo engko' pasenneng. Sè lakè' ampon la ta' mampu, Pak. Akhèrra ponapa ca'èpon Kanjeng Nabi? Karna ampon sè èadhebbhi è compo'na bâdâ orèng binè' sè kècèng lè-calèyan polana sè ta' andi'. Ècalè, èparènta, èsoro apa-napa, ètuntut saghâlâ macem. Akhèrra fayadkhulul madakhil. Akhèrra sè lakè' nèka, Bu, ghârâ-ghârâ sè binè' maso' dâ' ka setiap pamaso'an allati yadhhabu fiha dinuh. Sè ka'dimma ghârâ-ghârâ kalakowan kènto, aghâmana èlang, Pak. Fayahlak, maka calaka'. Karena tuntutan keluarga, terpaksa sè lakè' arampok, terpaksa sè lakè' ngèco', terpaksa sè lakè' nèpo orèng, terpaksa sè lakè' ajhuwâl bhârâng ghârâ-ghârâ sè anèka dhâddhi sènga', jhâ' sampè' rèng binè' kadhi ka'dinto èkalako sareng orèng binè' dhisa lèko. Moghâ-moghâ kaparèngan hidayah taufik. Amin, Allahumma. Dhâddhi sènga' jâgâ lèsanna. Sapa-sapa orèng binè' Kenceng nyakè'è sè lakè' lèbât lèsanna ca'èpon Kanjeng Nabi, maka para rabu sè padâ molja, ghu'-lagghu'na lèsanna ka'dinto ètarèk bi' Ghustè Allah, bi' malaèkat, sampè' 70 asta. Saponapa 70 asta? Saasta kènto 48 senti, Bu. 48 senti kalè 70. Èkalongngaghi ka lè'èrra. Dhâddhi ghu'-lagghu'na, Pa', Bu, mon bâdâ orèng binè' è akhèrat akalong jhilâ, berarti ghi' bâdâ neng alam dhunnya, kenceng lathès ka sè lakè', malar mandhâr èparèngana salamet. Amin, Allahumma. Ijâ' karo amin, Bu, jhâlânaghi karo amin, dinna' bâ' ghi' nyek-tanyek sè lakè' bi' sampèyan. Adhu. Orèng binè' nèka, Bu, termasuk sala sèttong orèng binè' ta' ètarèma solat apa sèra? Orèng binè' sè èkaseddhi'in sè lakè' gara-gara langkana. Anèka mowaghâ bâdâ dhâremma, Bu, ta' ètarèma. Mandhâr parèngana salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi èngghi sapanèka jhughân torè ka sè lakè', panèka jhâ' sar-kasar ka sè binè', Pa'. Cè' mon teppa' ka sè anu èngghi, Pa', maèn tinjuwân, Mike Tyson sè lakè'. Sakejjhâ' biyar. Sakejjhâ' ètoras ka bângatowana, "Kakè kèng la ta' padâ bân mattowa, ta' kompolan mattowa, yâ, engko' kèng satokar bân mattowa, engko' ta' nyaman ka tatangghâ, padâ kakè." Ngala' ka korbhi, lebbi korbhi, Pa'. Palangèpon ghulâ. Èngghi. Èras-toras. Èngghi, ya Allah. Sènca'na sè binè', "Adhu, engko' kèng pon la talè ana', èko." Jhâ' anon, yâ, ojhuk bi' engko'. Teppa' ka sè lopot bi' emma' èbherri'in sè katalèya, èko. Èngghi, engko' andi' lakè' nga' gembreng, nga' sèng. Dâremma sèng, ta' ènèng terak sakalè, Pa', keramangan. Èngghi napa èngghi? Laonan ampon. Mandhâr parèngana salamet sadhâjâ, amin, Allahumma. Palanggeng dhâddhi orèng bhâghus. Mon la orèng bhâghus malolo nèka, Pa', bilâ bhâi patè nèka dâteng. "Yamutur rajulu ala ma asya'i wa yub'atsu ala ma mata alaih." Orèng kèto bhâkal sèdhâ tergantung kalakowanna. Mon biyasa bhâghus, bhâkal sèdhâ bhâghus, bân ghu'-lagghu'na bhâkal èpaodi' polè è dâlem kabâdâ'ân bhâghus, wa yuhsyaru, bân èpapolong sareng orèng-orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Sè nomer duwâ', para rabu sè padâ molja, singkat saos. Palebur ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Bhâghus mongghu Allah lèbât maos Al-Qur'an, ato'at, aibâdâ, awirid, termasuk bhâghus dâ' ka kabulâ-kabulâna Allah. Sopajâ ponapa? Kalakowan bhâghus ka'dinto dhâddhi tambâ'ân pangkat molja èkaandi' ghulâ bân panjhennengngan è ajunan Ghustè Allah. Ca'èpon Allah, "Wa likullin darajatum mimma amilu." Setiap orèng nèka bhâkal andi'â pangkat dâri ponapa sabâb lalakonna, Pa'. Sè nomer tello', palebur dâ' ka orèng-orèng bhâghus. Palebur ka orèng bhâghus, orèng molja. Bâdâ bhâlâ tatangghâ, andi' tatangghâ, lebur ka masjid, palebur. Ka ghuru, palebur. Palebur, Pa'. Bâdâ orèng èkennal lebur maos Al-Qur'an, palebur. Ponapa tojjhuwânna? Sopajâ orèng bhâghus ka'dinto ghu'-lagghu'na dhâddhi panolong ghulâ bân panjhennengngan è ajunan Ghustè Allah. Sè terakhir, para rabu sè padâ molja, persiapan ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngadhebbhi alam kobhur, alam akhèrat, ngadhebbhi sèdhâ, pasegghut nyo'on bhâghus. Ponapa? Nyo'on bhâghus dhi-budhi, sèdhâ abhâkta aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pabânnya' nyo'on bhâghus dhi-budhi, Pa'. Ya Allah. Ya Dzal Jalal wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Kènto mon maos pèttong kalè ghi' aghulâ malem è kasèdhâ Islam, Pa'. Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Karna ka'dinto kunci èkaandi' ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy salamet è akhèrat, Pa'. Husnul khatimah, bhâghus dhi-budhi, sèdhâ abhâkta aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna manabi ghulâ bân panjhennengngan ampon sèdhâ abhâkta aghâmana Kanjeng Nabi. Ponapa polè ghulâ bân panjhennengngan tadâ' dhusana, Pa'? Makè andi' dhusa nga' ponapa? Ghulâ bân panjhennengngan andi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Kanjeng Nabi sè bhâkal masalamet ghulâ bân panjhennengngan. Tapè koncina, Pa'. Dâ' remma cara ghulâ bân panjhennengngan sè sèdhâ'â abhâkta aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kor ghulâ bân panjhennengngan sèdhâ Islam, Ma'. Jhâ' kobâtèr kalabân rajâna dhusa. Ghulâ bân panjhennengngan andi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang partolongan jârèya èbâghi dâ' ka orèng-orèng sè rajâ dhusa dâri tang ommat. Tapè koncèna ka para rabu sè padâ molja. Dâ' remma cara abâ' kènto sè sèdhâ husnul khatimah. Maka dâ' kènto ngèng jhâ' ghâbây èdhing, Pa'. Usaha ghulâ bân panjhennengngan dâ' remma cara kaangghuy husnul khatimah. Kalabân cara ponapa? Pacakang ro'-toro' parèntana Allah, pacakang ajhâuwi larangan-larangan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ghulâ bân panjhennengngan ampon la husnul khatimah, è kobhur Kanjeng Nabi sè ngambâ' ghulâ bân panjhennengngan. È akhèrat, è tèmbhângan amal Kanjeng Nabi ngambâ' ghulâ bân panjhennengngan. È kollan Kanjeng Nabi ngambâ' ghulâ bân panjhennengngan, Pa'. Ketika la bâdâ è tètè, Pa'. Tètè sè bâdâ è nga'-tengnga'anna naraka, sè lebbi kènè' ètèmbhâng dâri obu', lebbi tajhem dâri peddhâng, parjhâlânan 3000 taon, ghulâ bân panjhennengngan ta' osa tako', Kanjeng Nabi sè nonton ghulâ bân panjhennengngan. Mèla dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, dân ghulâ bân panjhennengngan è alam dhunnya nèka salalu abâ' kènto ngalakonè parkara-parkara sè dhâddhiyâ jhâlân abâ' kaangghuy ngaollè partolonganna Kanjeng Nabi, di antarana pabânnya' maos shalawat attas Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, malar mandhâr lèbât barokana papangghiyân ka'dinto. Moghâ-moghâ dân ghulâ bân panjhennengngan èrejhekkèna husnul khatimah, sèdhâ bhâkta aghâmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr tapangghi bân Kanjeng Nabi, Pa'. Panèka sè èkatako' bi' dân ghulâ. Tapè dâ' remma sennengnga abâ' bilâ tapangghi bân Kanjeng Nabi. Adâ' kasennengngan sè lebbi senneng ètèmbhâng dâri tapangghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sowarghâ nyennengngè, Pa'. Tapè ta' ra'-mara sennengnga ketika tapangghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pagghi' asarengnga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènga'è salangkènga'è, Pa'. Mon panjhennengngan tapangghi pakadâ', ngadâ'ân bi' dân ghulâ, sarèyaghi dân ghulâ, Pa'. Papangghiyaghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi dân ghulâ tapangghi kaadâ' bi' Kanjeng Nabi, dân ghulâ nyarèya panjhennengngan, èpapangghiya panjhennengngan bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar mandhâr saka'dinto bâdâna, amin ya rabbal alamin. Nah, para bapa', para èbhu sè padâ molja, dhâddhi kènto sango ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngadhebbhi patè. Palanggeng dhâddhi orèng bhâghus, palebur ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus, palebur dâ' ka orèng-orèng bhâghus, pasegghut nyo'on bhâghus, sèdhâ husnul khatimah, maka insyaallah bilâ parsiyapan ka'dinto èpon èjhâlânaghi bi' dân ghulâ bân panjhennengngan, maka ketika patè dâpa' dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan, insyaallah dân ghulâ bân panjhennengngan bhâkal salamet molja. Salamet molja neng alam kobhur, jhughân salamet molja pagghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè padâ molja, mungkin saka'dinto sè bisa èsampayaghi, korang lebbi sala lopot nyo'on sapora. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin. Namong sabellunna ètotop ka'dinto, kènto bâdâ panitia terro majhâlâna kardus, èngghi kaangghuy pembangunan, kaangghuy alon masjid, kaparlowan masjid. Èngghi ngèrèng ma' pola bâdâ ghân ka'dimma dhughân panjhennengngan, kènto jhughân jhâlân. Cè'pon sè ghi' bhuru jhâlân kaangghuy ngaollè kasalameddhân, Pa'. Dhâddhi amal jariyah ghân ka'dimma sanggup ghâ' ghândhâ ma' ikhlassa. Ngèrèng bismillah, mandhâr katarèma, mandhâr kalabân sadhâka sè èparèngaghi bi' panjhennengngan kènto kalabân barokana. Sanaos mungkin sakonè', moghâ-moghâ lèbât barokana ka'dinto panjhennengngan, kalowarga, na' poto sadhâjâ èngghi kalowarga bân na' poto kaulâ bân panjhennengngan, dân kaulâ bân panjhennengngan mandhâr sadhâjâna kaparèngan bârâs salamet dhunnya akhèrat. Mandhâr pan lanjhâng omor, bhâghus bâk tadâ' ka Ghustè Allah, è kabâdâ'ân bârâs bân sehat. Mandhâr pan tekka hajhât dhunnya akhèrat. Mandhâr pan mora bân jembhâr rejhekkè sè halal, barokah tor bânnya'. Jhughân semma' mandhâr pan ghâmpang sadhâjâ urusan bhâghus. Andi' na' poto, na' poto bhâghus, ghâmpang acabis dâ' Mekkah bân Madinah. Èsalamettaghi dâri karowadhân, kasossa'an, kakobâlâyân, kamusibâ'ân. Èsalamettaghi dâri moso bân kadhengghiyân, èsalamettaghi dâri sadhâjâ panyakèt, èsalamettaghi dâri fitnah ma dhahar minha ma bathon. Ngèrèng. Torè pajhâlân ghân ka'dimma dhughân. Èngghi, mungkin saka'dinto pamator. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighna biha aqsal ghayat minal khairat fil hayati wa ba'dal maut, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma ij'alna wal hadirin wa ashaba hadhil hajah wa man sa'adahum ala dzalik mimman yastaujibu syafa'ata wa ziyarata wa yartaji bi minallahi rahmata walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna qad hadarna dzikra maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakati libas al-izz wat takrim. Wa askinna وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله وأصحابه أهل السنة. كن لنا ولإخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين معينا ومسعفا، وبوئنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم اجعل واصل تقبل ثواب ما عملنا في هذا المبارك من الأعمال الصالحة هدية واسعة رحمة نازلة صدقة متقبلة نهدى إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى جميع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام، إلى جميع أزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه الكرام الأعلام، ثم إلى جميع العلماء المجتهدين وإلى جميع أولياء الله الصالحين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها، ثم إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأقربائنا وقراباتنا ومشايخنا وضيوف علينا وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، واجعل اللهم ثوابا مثل ثواب ذلك هدية منا إلى أرواح من قصدوا وذكروا في هذا المسجد المبارك، ونخص بالذكر منهم حاج عبد الصمد. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأعل درجاتهم في الجنة، واحشرنا وهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة، واجعلنا من الذين لهم الحسنى وزيادة، بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة، وآله وصحبه ذوي الزيادة، بجاه الأولياء والعلماء والصالحين ذوي الكرامة. Hajat-hajat èghâmbhârraghi sadhâjâ. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا بالحبيب تقضي حاجاتنا يا الله قريب. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا بالحبيب تقضي حاجاتنا يا الله قريب. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا بالحبيب تقضي حاجاتنا يا الله قريب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. آمين. بحرمة الفاتحة.